En dise Tiet, wua daut soo sea jeräajent haft, daut sitt werkjlich schmock, wan eena buten es. Aules sitt soo schmock jreeen, daut sitt läwendich, daut rikjt sikj fresch, de Bloomen sent buten, daut es aules soo schmock. Un jiedatmol, wan wie en dise Tiet sent, wie vejäten, daut veleicht bennen een Moonat ooda twee, woat aul dit stoawen un daut woat aula brun woaren. Nu, jiedatmol es daut krakjt soo en ons Läwen. Wie wonen jiedatmol en de Somatiet. Ons jeit daut Läwen scheen. Wie sent veleicht junk, wie sent veleicht jesunt, wie haben Frind un Famielje. Gott haft ons werkjlich rikjlich jesäajent un daut jeit scheen opp dise Welt läwen. Oba wie vejäten jiedatmol, daut veleicht bennen 50, 60, 70, 80 Joa, dan woaren du un ekj hia nich mea sennen. Wie woaren aul jestorwen sennen. Un soo, wie vejäten doa jiedatmol von. Un soo, daut moakt mie denkjen aun daut Psalm 90, Varsch 12. Daut sajcht es dit: Lia ons bedenkjen, daut wie stoawen motten, daut wie kluak woaren doonen. Nu, wäajen waut sajcht daut hia, lia ons doaraun denkjen, daut wie stoawen woaren, daut wie woaren een Dach kluak woaren? Wan wie doaraun denkjen doonen, daut wie een Dach woaren stoawen, een Dach nich hia sennen, daut endat, woo wie denkjen doonen aun ons Läwen. Wan wie nich denkjen aun stoawen, dan läw wie jiedatmol bloos fa ons selfst. Woo väl Jelt kaun ekj mie toopschaufen? Woo väl Scheengoons kaun ekj haben? Oba wan wie aun denkjen doonen, daut wie woaren en bennen een poa Joa stoawen, dan fangt daut aun to endren, woo wie denkjen doonen äwa ons Läwen. Dan es de Froag, woo kaun ekj een Säajen sennen to aundre Menschen, daut aundre Menschen daut uk scheen gonen kaun doonen? Woo kaun ekj de Gowen, de Tiet un daut Jelt, waut ekj hab, brucken, om daut Solt un daut Licht sennen fa mienen Noba? Woo kaun ekj mea Menschen daut Evangelium metdeelen? Wie fangen aun aundasch rom to denkjen un wie fangen aun kluak to woaren. Wan een Dach woaren du un ekj motten Räakjenschoft auffieren ver Gott fa daut Läwen, waut wie jeläft haben. Nu, dit haft nich to doonen, aus wie haben Jesus aunjenomen ooda nich, ooda aus wie seelich sent ooda nich. Dee Entscheidunk moak wie, wan wie Jesus aunnämen doonen. Oba wie woaren een Dach motten Räakjenschoft fieren fa de Oabeit, waut wie haben jedonen opp dise Ieed. Soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen, wie woaren nich vejäten, daut een Dach woa wie stoawen. Un wie woaren ons Jedanken endren. Un wie woaren aunfangen to froagen, woo kaun ekj een Säajen sennen fa dän Näakjsten? Un woo kaun ekj Gott sien Rikj buen met de Tiet, waut Gott mie vondoag haft jejäft? Soo, ekj well die bloos aula Moot toospräakjen met disen Wuat. Wan die dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no june Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.